Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nwen, tadwilt-nneɣ, tadwilt Micro Ouvert. Asawaḍ yelli, iswi JSK, tajmaɛt n JSK, ɣas akkenni, ass-akkenni, le micro ne sera pas ouvert, ur yetteftaḥ ara, asawaḍ ur yettell ara, axaṭer d yiwet tedwilt préenregistrée neɣ i nseǧǧel, anda kan ad d-nawi kra isallen, wa d-nesmekti diɣenni kra isallen, wa d-nɛiwed ad d-ndifizi kra n wid i d-yessawlen, i d-yekkan i tedwilin iɛeddan. I akka, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel tettheggi i temlilit-ines ara d-yilin ass n letnin 17 furar ɣef lwi 5 tmeddit, dagi deg unnar umenzu n Nuvember, nettat akk d Paradou, donc le PAC, akken s-qqaren, le Paradou, anda neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ, ad tawi les 3 points. Tagnit imahat anda ara d-uɣalen imsebɣiyen neɣ les supporters s waṭas, d ayen ifi i d-illa wawal aṭas, aṭas diɣenni, aṭas n wid i d-igren tiɣri bac ad d-rzun s waṭas les supporters ad ḥeḍren deg unnar umenzu n Nuvember timlilit akkenni, axaṭer imi ara d-uɣalen ad ɛiwnen tarbaɛt n la JSK akken ad teddu ɣer zdat. Akken teẓram, la décision, la JSK teddisidi-d, neɣ tanmehalt la JSK, la direction la JSK teddisidi-d s waḥed n setta les décisions, bac akkenni ad tqerreb, ad teddu i lebɣi i les supporters, gar-asen d ssuma ukeččum ar unnar umenzu n Nuvember, ad d-yili s 300 idinaren neɣ 30,000, au lieu n 50,000 neɣ 500 dinars. Imahat ayakini ad d-yawi talwit, ad d-yernu talwit ar talwit diɣenni i d-yeqqlen, akken teẓram, daxel tnemhalt n la JSK, imi, surfet-iyi, mazal tugi ad iyi-tserreḥ tusut, mazal tɛettbeɣ tusut useggas-akini, abeḥri useggas-akini i ɣ-yewten. Ad d-iniɣ kan ihi, aṭas ḍemɛen imsebɣiyen, bɣan, imi i d-tuɣal talwit di tnemhalt n la JSK, umbeɛd imi i d-yella unejmuɛ-nni gar uselway n la JSK akked kra n yimḍebbren nniḍen, i d-nwala, i d-wwi s wudem unṣib la page Facebook n la JSK. D acu nniḍen, d acu nniḍen, aṭas i yeqwa lehdur ɣef Zelfani, l'entraîneur i d-wwi la JSK, meɛna mazal ur d-iban walu s wudem unṣib ma yella ad teqbel la FAF ad teǧǧ ad yexdem ccɣel-is di le banc de touche, neɣ ur tettaǧǧa ara, xas akkenni aṭas isallen i d-yeqqaren, u mazal mačči s wudem unṣib, c'est pas officiel, qqaren waqila tugi la FAF, meɛna wikini il faut les prendre avec des pincettes, xaṭer acḥal d abrid ad d-inin lḥaǧa, il est contredit par la réalité, yezmer lḥal tamsalt-is ad terragli akka kra n wussan. D wagi kan i d isallen i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ kan akka s lɛejlan tameddit-akini. Tura ad nsel i wid i d-issawlen ssmana-yakini, ad d-nxeyyer kra deg-sen akken ad nɛiwed ad ten-id-nesɛeddi, ad sen-id-teslem. Tanemmirt-nwen, ar tufat. Mselxir a Dda Muḥend. Mselxir, lɛeslama, anwa i d-yessawalen? Comment allez-vous, ça va? Ça va, lḥemdullah, wi d-yessawalen? C'est Salim Meddan de Bourouba. Lɛeslama-k a Salim, ça va? Amek i tettiliḍ a Dda Muḥend, labas? Wallah, ça va, lḥemdullah. Labas, tout le monde va bien? Ça va, ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Lḥemdullah, كنت تابع attentivement, toujours. Bah, merci, merci. Quand l'occasion se présente, on appelle, bien sûr. Oui, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Voilà. Bref, kan, si c'est possible de donner mon point de vue. Bien sûr. Concernant les derniers résultats de la JSK. Eh ben, asawaḍ ɣur-k, atan, hder, atan zdat usawaḍ. Voilà, je vous entends, يعني, je vous entends pas bien, mais معليش. Eh, معليش, nekk selleɣ-ak-in bien. Voilà, voilà, tura, يعني, concernant les résultats ineggura n la JSK, nekkini, personnellement, je trouve qu'ils sont pas mal. Oui, mais... Ma txedmeḍ, amek i qqaren, ṣṣaraḥa, عملية حسابية sur les deux premiers matchs, on a 4 points sur 6. Oui, oui. Donc, يعني, ilaq ara lɛibad ad tqellqen. Absolument. Concernant les nouvelles recrues, eh ben, ça, il faudra un peu du temps. Voilà, ilaq ad akken ad walfen les joueurs gar-asen, les automatismes. Absolument, d awal. Mačči ad tawiḍ, on a vu de grands joueurs dans le monde, tels que Maradona, neɣ, ẓriɣ ara nekkini Zico, neɣ mi ruḥen si le Brésil d l'Argentine, ruḥen les autres pays, ils ont eu des problèmes d'adaptation. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Donc, ilaq ara ad ɣilen, يعني, bon, des joueurs, comme il va donner. Lazem-as cwiya n lweqt. Lazem-as un peu du temps, akken ad iwalef les coéquipiers-ines. Absolument, s leɛqel. Eh, voilà. Tura lɛibad, toujours, neqqar-d, il faut pas xedmen la pression sur la jeune équipe. Ouais. Ça viendra. Ouais. Ils ont bien démarré le retour. Ouais. Xaṭer ass-a, lɛibad qqaren amek ad d-is, ils ont fait match nul, ur ara belli Beskra c'est la lanterne rouge. Absolument. Ouais. Après, des fois, des équipes à 10 sont plus volontaires que les autres à 11. Ouais. Oui. C'est une équipe dernier des tableaux. Elle a affronté déjà quand tu joues contre la JSK, tu es motivé. Elle va aller le dernier. Donc, يعني, je trouve que c'est pas tellement dramatique, 10, meḥsub mi d-wwin match nul à 10, يعني, ad nexdem un procès, non. Ouais. Non. Non, non. La JSK, des fois, à 10, tawi-d les victoires. Pourquoi ne pas voir de l'autre côté ? D awal lɛali, absolument. Ad nefk kan l'exemple, ma cfiɣ a Dda Muḥend, la Coupe du Monde, plutôt, astaghfirullah, la Coupe d'Algérie, la finale contre Chlef, à Oran. On n'était pas à 10, jamais. Mais oui. ومن بعد Hakim Amaouche, il avait inscrit le but de la victoire, ma cfiɣ. Mais oui, d awal lɛali, c'est vrai. Donc il faut pas نتخرق الحوايج-agi. Ad neǧǧ l'équipe ad texdem tranquille, ça viendra. Oui. Ça viendra, inchallah. Nekkni tura le rôle, le supporter, il doit supporter l'équipe. Oui. Mačči d la pression i ixedmen l'équipe. Lxedma n les dirigeants, nekkni on se mêle pas. Nekkni on est que des simples supporters. On n'est pas des dirigeants kan ad nsekcem iman-nneɣ di leḥwayeǧ i ɣ-ixḍan. Ah oui, là. Et vers la fin, on souhaiterait bien sûr que notre cher club, inchallah, ad yaweḍ lebɣi-ines. Akken ad nefreḥ ɣer la fin de saison. Inchallah, inchallah, tanemmirt a Salim. Voilà, Dda Muḥend, je vous remercie beaucoup, hein. Tanemmirt-ik, merci beaucoup ya nekkini. Andi lehna, Dda Muḥend. Ruḥ d wayeḍ, tanemmirt-ik. Au revoir. Allez, au revoir. Azul, anwa i d-yessawalen, d lɛeslama. Azul a Dda Muḥend, Brahim Urumi si Paris. Lɛeslama-k a Brahim, amek i tettiliḍ, ça va? Allah yesselmek, ça va a Dda Muḥend. Wallah, ça va, aql-aɣ, grosso modo, ça va. Yeḥma lḥal waqila i tmurt. Yeḥma lḥal, umbeɛd d asemmiḍ, umbeɛd yeḥma, umbeɛd d asemmiḍ, d yir wiyaḍ. Inchallah, ad d-yuci lewfer n Paris, ad tewqeɛ tmurt n Paris, tḥiwec cwiya lḥala. Inchallah, inchallah. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Wallah. Wallah, a Dda Muḥend, sya tewla la famille, la fin, après la fin de l'émission. L'émission, oui, oui. Bac ad nehder le match-nni kan. Oui, oui. Voilà, alors, je pense que le match-nni kan, ḥtta kien joueur kien champion, Wallah, ur ǧhiden ara. Wallah, a Dda Muḥend, tengizen kan yeṭṭaṭ, wallah, la deuxième mi-temps-nni, tengizen yeṭṭaṭ. C'est-à-dire, ils sont décevants, c'est ça? Ah, bien sûr. Mačči akken i Dda Muḥend, iɣaḍ lḥal iḍelli, vraiment, normalement, 3 points, normalement, si d-nawi, teqqar kan ṣṣuḍ, yakk. Jawab ɛali. Oui, oui. Oui. Normalement, wallah, normalement, teswin-nni, ma ḥsiɣ acu yunaka. Krim Zaka, yiwet lḥaǧa, Dda Muḥend, ur ẓriɣ twefqeḍ neɣ ala. Oui, ruḥ asawaḍ ɣur-s. Ẓriɣ ruḥ samiɛen ma akka di teḥsisen ma zilin d'accord avec moi, alors. Asawaḍ ɣur-s, ini-d. Allô? Nniɣ-ak, ini-d, nekkni nettqellib wid ara d-yawin tiktiwin bac ad teffeɣ la JSK ar lberlaman. Oui. Voilà. Icehhed Rebbi a Dda Muḥend, muɣli ɣer-s, bon, nekk bɣiɣ acu aṭas akka ttmeyyizeɣ, parce que xaṭer tabaɛeɣ-ten, ttwaliɣ-ten. Ma tkecmen stade, presque, llan kra n les joueurs, tenqar kan d uzmar, même pas lḥiḍ, ad iɛeddi ubalu gar-as, tama-s, ur t-id-yetterkipiri ara, même pas ad yazzel ɣer ubalu. Oui, oui. Icehhed Rebbi a Dda Muḥend, ilaq les joueurs, ilaq timeddiyin, ilaq ad le suivi. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ icehhed Rebbi ttẓehhiren a Dda Muḥend. Ya, yezmer lḥal, c'est possible, hein. Nekk ttmeyyizeɣ, akken a Dda Muḥend. Kini icehhed Rebbi ttẓehhiren. Tama d 4 ṣṣbeḥ, ama 6 ṣṣbeḥ, ma acu, 3 swayeɛ, 4 swayeɛ, ad iruḥ ɣer stade, ad gram yezmer ad yexdem. Ilaq la direction ad suivi les joueurs-nnes. Ilaq ad sen-tessawal. Ini-yi-d di leɛnaya-k, dɣa iḍelli, rzan am i Biskra, yella wanda ara sehṛen i Biskra? Non, non, truḥ d-nniɣ ara Biskra, la journée, truḥ Biskra. Truḥ d-nniɣ, ah? Truḥ d-nniɣ, nekkni gram, ur neẓri, nekkni proposer-d ccɣel-agi. La nehḍer ɣef ccɣel-agi. I tura ma yella, a Brahim, ma kan akka, ma d ccek kan ad tcekkeḍ, ala. Ccek xaṭi. Mais nekkini zwireɣ deg wawal, nniɣ-d ma yella ur ɣliḍeɣ ara. Parce que xeddmen-asen c'est un regroupement, c'est strict, ur sɛin anda ara iruḥ. Oui, oui. Ilaq ad suivi, ilaq ad ẓren acuɣer akka, acuɣer akka, ass-agi, les entraînements conforme i yella, ad iruḥ ɣer stade, ad ur t-ixeddem ara. Ah, oui. Nekkini yiwen lweqt, d acu i d-nniɣ nekk yiwen lweqt. Nniɣ-as icba-yi-d Rebbi, il y a trop d'entraînement. Il y a trop d'entraînement. Ṣṣbeḥ tameddit l'entraînement, wwet l'entraînement, wwet akka, les matchs, ayen, ulac akk rraḥa akka ciṭuḥ bac pour récupérer. Voilà. Da waḥed nezmer, yeɛni, walakin yeɛni, lɛaqliya. Lɛaqliya, tanemmirt. Azul, anwa i d-yessawalen? Azul a Dda Muḥ, azul i wigad akk i d-yettwalin la chaîne-agi n Kabylie News Télévision, nekkini Lḥamid Tizi Uzzu a Dda Muḥ. Oui. Tamezwarut ad k-d-iniɣ ula d nekkini ferḥeɣ aṭas imi d-ssawleɣ akka ɣur-k. Oui, oui. Bɣiɣ ula d nekkini ad d-iniɣ awal-iw ɣef wayen akka iḍerrun di terbaɛt n la JSK. Bien sûr, bien sûr. Lukan d nebɣi, lukan yili leɛqel d lmeɛqul, ula i nessaweḍ ar s annect-agi. L'équipe, côté technique, yeɛni, lḥemdullah, yeɛni, attan tleḥḥu quand même, akken ibɣu yili, attan deuxième. Oui. U lemmer d lebɣi, mačči d lweqt-agi ad déstabiliser tarbaɛt. Oui. Tura, ma ur teɛǧib ara système, la gestion n la direction-agi, ad neǧǧ ar taggara, isem-is taggara n la saison. Oui. Sinon, ad yili leḥsab. Ma yexdem ayen ilhan cri. Allahumma barik. Ur ad ilin wiyaḍ, ma d tura yecna ya Rebbi nekkini, mačči d lweqt. Oui. Wagi, Absolument. Ayen akken nebna, xaṭer ad nnu yewɛer bac ad tebnuḍ lḥaǧa. Mačči d idqiqen ad tebnuḍ. Meɛna d ahuddu yeshel. Nekkni awi-d kan wa yebna, mačči win. Absolument, absolument. Ssarameɣ i terbaɛt n la JSK tuli kan. Oui, oui. U ncallah ad iɣleb leɛqel ɣef ṣṣwab ɣef ayen. Absolument. I nnuba-yagi nxeddem akka i internet, amek i tt-tettwaliḍ? Est-ce que dɣa d adiktatur nekkini? Nekkini a xali, amek ara xedmeɣ, sɛiɣ logiciel, c'est un programme akkenni, vocal, tfehmeḍ-iyi, s wigad ur nettwali ara. Isem-is les téléphones-agi digital, sɛan un talkback, isem-is talk, back ssexdamen télévoyant. Oui, oui. Safi yeqqar-iyi-d, ma tili tpubliyeḍ lḥaǧa neɣ lḥaǧa, yeqqar-iyi-d, nekkini ad kecmeɣ ɣer YouTube ad sleɣ. Oui, oui. Ad k-sleɣ ma txedmeḍ le direct. Absolument. Voilà. Umbeɛd l'émission teɛǧeb-ak neɣ yella wayen i yuqben? Lukan ur yi-teɛǧib ara, ayɣer? Enfin, nniɣ-as, balak llan wid i d-yeqqaren, Tura dagi, nekk acu i yi-teɛǧeb l'émission. Oui. Ulac leḥwayeǧ-agi yeffɣen i lqanun neɣ ccwal, Oui, oui. Ḥaca ayen ilhan. Absolument. Fehmeḍ? Oui, oui. Tura s Lqerḥ akken qqaren waɛraben, la budda minhu. Ulac uɣilif. Absolument. C'est normal. Lḥaǧa ur nelḥa ara, awufan ad tbeddel s wayen nniḍen. Maɛlic. Beṣṣeḥ bac akken ad nessiwel ar ccwal, neɣ ad nehder leḥwayeǧ ur ilaq ara ad d-nini. Oui. Xaṣṣatan lɣaci sellen. Oui, oui. Yettili leqder awufan nekkni, Leqbayel, lukan, mačči Leqbayel kan. Ula d JSK. Wigad iḥemmlen tarbaɛt n la JSK, awufan ad sellen ḥaca i wayen yelhan. Absolument. D awal lɛali. Eh ben, tanemmirt-ik a Ḥamid, tanemmirt imi d-tsawleḍ. Ula d keččini tanemmirt. U ttmenniɣ-ak afud igerrzen, afud igerrzen akk i yimsebɣiyen n terbaɛt n la JSK. Ncallah. Wi terbaɛt, ncallah, ad tili xir n wakka, yak. Ncallah. Ncallah. Tanemmirt. Ruḥ i lehna, ruḥ i lehna. Slama, ṣaḥa. Merci. Azul, anwa i d-yessawalen, lɛeslama? Azul a Dda Muḥend, d Linda i d-yezdat a Dda Muḥend. Lɛeslama ma Linda. Azul fell-awen irkelli, acu tettilim, labas? Wala, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ. Lḥemdullah, teḥliḍ akk cwiya? Ça va cwiya, ass-agi ça va cwiya. Voilà. Dɣa lḥemdullah a Dda Muḥend. Lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ɣef winat-agi, talwit-agi d-yeɣlin deg uxxam n la JSK? Lɛali Muḥend, ad nefṛeḥ. Wallah. Nefṛeḥ. Aḥeqq Ṛebbi, ad nefṛeḥ imi sliɣ, yeɛni, iḍelli imi sliɣ l'émission irkelli, ma ḥra ferḥeɣ. Yelha, wi d-ukan, ma tɛedded talwit, tɛedded lehna, yelha. Awal lɛali, ma oui. Akka, ncallah, ncallah ad nemyeɛqal irkelli. Labud kan. Ilaq, ilaq a Dda Muḥend. Absolument. Ilaq ad msefhamen, ilaq ad myeɛqalen, axaṭer teḥwaǧ cwiya, annect-agi. Ulac, ulac. Ḥwaǧen lkalm. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ḥwaǧen ad thennin, ad kunsentrin ar ixeddim-nsen. D awal lɛali. Nekkini walaɣ ass-nni, match-nni ak Biskra. A Dda Muḥend, ḥṣiɣ. Qqaren ayɣer, ayɣer nemɛadal, ayɣer ur nerbiḥ ara, ayɣer. Ur thennan ara, a Dda Muḥend, lxaṭer. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Ur thennan ara. Ur thennan ara, ur gerrzen ara. Nekkini ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as, ur ẓriɣ ara, gezmen nutni yettqabalen annect-agi, yeslen i wannect-agi. Neɣ d ṣṣeḥ. Yeɛni ma tselleḍ acu i la iḍerrun, acu la, bɣiɣ ad ḥṣuɣ a Dda Muḥend, ayɣer les clubs nniḍen irkelli, tirebbuɛa nniḍen akk sɛan akk les problèmes, yeɛni jamais heddren akk annect-agi-nni fell-asen. Imi ara leɛben, ulac asefsed am wakken-nni. D ṣṣeḥ. Anɛam? Ticki ara d-yaweḍ llɛeb ur ttefsaden ara daxel lestad, ur heddren ara, ur ttɛeggiḍen ara, ur ttneɛɛilen ara. Voilà. Imi supporter, ma akk ad ṛuḥen ad supporter tarbaɛt-nneɣ, akk ad Ṛebbi lukan ad truḥ terbaɛt, ayɣer? Ay, tagi nesɛa a Dda Muḥend, acu nesɛa? Acu nesɛa, acu nesɛa? Nekk walaɣ JSK nesɛa, ilaq ad nbedd akid-s, ilaq ad supporter, bɣiɣ Ad yehdu Ṛebbi, ncallah. Ad yehdu Ṛebbi, ad yehdu Ṛebbi. Ncallah, ncallah ad tuɣal talwit, ad tuɣal lehna ɣer la JSK. Ad thennin akk, ncallah ad tkemmel abrid-is, amecwar-is akken ilaq. Ad nuɣal ad nefṛeḥ akk, am wakken ad nutni ad thennin lḥala. Ṭabɛan. Dda Muḥend diɣen, ad k-cekkreɣ aṭas, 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 leqdic, leqdic, Tanemmirt. Tanemmirt-im. Merci mi d-tsawleḍ. Akka, a Dda Muḥ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-iɛin Ṛebbi, ad k-ixdem, ad k-yakk ccɣel-ik. Tanemmirt-im. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Aya. Ttmenniɣ ad tecfa, ncallah. Saḥa, rḥem waldik. Ma iɛuzz Rebbi. Aya, bqa ɛla xir. Slama. Ncallah, saḥa. Azul a Meḥmud, lɛeslama-k. Azul a Dda Muḥend Saɛid, azul akk wid i yettabaɛen l'émission Micro Ouvert, akk les supporters de la JSK, azul fell-awen. Lɛeslama-k. Wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend Saɛid ɣef tedwilt-ik. Tanemmirt-ik. Twalaḍ amek ters-d cwiya lehna deg uxxam n la JSK. D acu i twalaḍ akkit deg wacu, ayen i d-iḍerrun akkagi, asawaḍ ɣur-k? Oui. Lḥaǧa yessefraḥen a Dda Muḥend Saɛid, nefreḥ akk, nekkni nefreḥ akk imi d-tuɣal lehna ar uxxam la JSK. Oui. Di tazwara, Dda Muḥend Saɛid, bɣiɣ, je vais rendre hommage à tous les présidents de la JSK. Oui. Am Xalef Ɛebduc, am Umni Ḥaǧ Arezqi, am Ḥennaci, am Belqasi, am Ɛibud. Oui. C'est-à-dire, fkan akk, yeɛni, tudert-nsen i wakken le club-agi ad iɛic. Absolument. Xaṭer mi twaliḍ a Dda Muḥend Saɛid, la JSK créée dans 1946. Aql-aɣ ass-agi 2020. Oui. Ma nexdem leḥsab, ad naf, je pense, 74 ans, la JSK mazal tella. Absolument. Donc, grâce à irgazen-agi i yefkan akk tudert-nsen, i wakken, xaṭer akken ǧǧan ccɣel-nsen, ǧǧan la famille-nsen, i wakken la JSK ad tidir ass-agi. Donc, ilaq ad s-nerr tajmilt tameqqrant akk i iɛeddan. Oui. Akk iselwayen, même daɛen Ccif Mellal daɛen, nessaram daɛen afud igerrzen. Nɛid tamlilit-agi a Dda Muḥend Saɛid, tessefraḥ mliḥ deg uxxam la JSK, wala mlalen arraw la JSK. D aya i nessaram a Dda Muḥend Saɛid. Oui. U ncallah, yeɛni, tadukli-agi, j'espère ad d-tawi aṭas leḥwayeǧ yelhan i terbaɛt la JSK. Ncallah ad d-tawi diɣenni tidukli deg winat, gar les supporters diɣenni, bac ad Saɛid, daɛen ad rreɣ tiɣri les supporters n la JSK, anda ma llan. Ilaq ad ṭṭfen, ad ilin derrière l'équipe-agi, axaṭer l'équipe attan tleḥḥu bien, attan classée deuxième. Oui. Tagi ma nwala, aṭas tirebbuyaɛ, yeɛni, ttɛicint uguren aṭas, walakin les supporters llin deffir-nsen. Am l'USMA, tagi a Dda Muḥend Saɛid texdem, yeɛni, les mauvais résultats, mais ad nwali les supporters toujours derrière l'équipe. Absolument. D awal lɛali. Muḥend Saɛid, ilaq, la JSK attan classée bien. Lukan, yeɛni, ad uɣalen en force, les supporters, ncallah, a Dda Muḥend Saɛid, yezmer ad nawi championnat facilement. Absolument. Ncallah, ncallah ad d-isers. Muḥend Saɛid, yeɛni, la JSK, yeɛni, mazal ccher-agi favorable, mazal trois matchs. Oui. Mazal ad nلعب, ncallah, le 17 février contre Paradou. Oui. Yeɛni, ncallah, hada les supporters ad d-uɣalen en force. Oui. Iwakken JSK ad d-tawi tlata tenqiḍin. Oui. Après, elle va recevoir dans le deuxième match le 22 février, samedi le 22 février contre l'ASO Chlef. Oui. Après, ad teffeɣ tikli taneggarut deg ccher-agi furar contre CRB le 29 février. Donc, la JSK a Dda Muḥend Saɛid avec la trêve-agi, xaṭer lɛeben la Coupe d'Algérie. Oui. Donc, va favoriser l'équipe la JSK, xaṭer steɛfan cwiya. J'espère qu'ils vont récupérer. Oui, oui. Donc, terbeḥ la JSK, surtout mi d-yuɣal le calme uxxam la JSK. Absolument. Nekki, zemreɣ ad d-iniɣ a Dda Muḥend Saɛid, ils vont, ad uɣalen en force à partir du match-agi Paradou. Inchallah. À condition, ilaq les supporters de la JSK, ils vont soutenir l'équipe jusqu'à la dernière minute. Oui. Ɣas texṣer neɣ terbeḥ a Dda Muḥend Saɛid, toujours ilaq ad ilin l'équipe, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik a Meḥmud, merci beaucoup. Aya, ɛla xir. Slama. Azul a Maǧid. Axir a Dda Muḥend, ça va? Ula ça va, i kečči, ça va? Ça va, lḥemdullah, kunwi amek tellam akk? Aql-aɣ, aql-aɣ, aql-aɣ toujours fidèle au poste. Akken aql-aɣ toujours tonton. Voilà, notre tonton. Akka a Dda Muḥend, ça fait taẓallit di Tizi Uzzu. Amek? Nniɣ-ak taẓallit di Tizi Uzzu. Ça va, atan d iṭij i ccetwa, d iṭij i ccetwa. Nectaq aṭas dagi, ẓer. Voilà. Tura ad nesɛedday deg winna, deg unebdu ar unebdu. Direct, les saisons ad mmtent, dayen. C'est vrai, la, as-tiniḍ deg ccetwa akk ccetwa, ẓer. Wallah, c'est inquiétant, c'est inquiétant, kbir. C'est inquiétant, c'est vrai. Ukli dagi a Dda Muḥend, lɛaẓen, hatta, même deg unebdu, le mois d'août, le mois de juillet, des fois, wallah lɛaḍim, ageffur, asemmiḍ, a sidi. Oui, oui. Aḥerwi akk. Eh ben, nekkni aseggas-agi, il y a acḥal, 6 ans, 8 ans, en 2012. 2012, d adfel yeɣleq iberdan, même dagi Tizi Uzzu yewwet. Voilà. Ass-agi d iṭij, ulac, il n'y a rien. Akka, balak yezmer lḥal icanji le monde-agi, ur ẓriɣ ara, la planète-agi. Ur ẓriɣ ara. Ben, non, les conséquences tura ɣef winnat, ɣef ttjur, umbeɛd lɣella, lɣella ma txuṣ, d acu ara nečč. Aṭas n leḥwayeǧ, il y a des conséquences économiques, la production. Wakini, c'est grave, c'est inquiétant. Voilà. La, c'est inquiétant, a Dda Muḥend, ṣṣeḥ, la, ma ẓriɣ lḥal, le monde-agi, ẓriɣ. Eh, bien sûr. Même, bah, le problème-agi uvirus-agi, les Chinois. Ah, ben, ilaq ad tɛasseḍ iman-ik. Ilaq ad tebɣuḍ ad tecnuḍ, ad tebɣuḍ fell-as. Eh ben oui, c'est ça. Amek? La, a Dda Muḥend, tella yiwet dagi, la ville dagi, 20e arrondissement, qqaren-as Belleville. Alors, il y avait des Chinois dinna, xilla yellan dinna, sɛan akk lmaḥlat et tout ça. Qeddmen-ten akk d sin ussan-agi, ẓriɣ. Oui, hein. La, qeddmen-ten, nnan-as, non, nekkni, on va pas risquer, yezmer ad d-awin avirus-nni, après l'État déplacé dinna war nniḍen. Oy, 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 msaki. 20e arrondissement, la ville qqaren-as Belleville. Mais il n'y a aucun malade parmi eux, ulac wi ihelken neɣ? Ugaden ulac, mais ugaden lɣaci, c'est vrai, a Dda Muḥend, c'est inquiétant. Oy, oy, oy. Donc, ugaden, parce que, xaṭer découvert des cas dagi di Fransa, llan des cas qui virus-agi, bah oui, donc, après, ugaden. Oui, oui, là, c'est malheureux. Lɣaci ugaden, nnan-as ilaq ad déplacer msagi, ukni, voilà, nettwali zdat-neɣ. Et ben, là, voilà, déplacer-ten akk. Bah, bah, c'est grave, hein. Ah, ça, c'est grave. Mais oui. Là, Rebbi kan. Eh, bien sûr, pour éviter, c'est malheureux, mais akka, la population. Inchallah, inchallah, absolument. D acu ara ɣ-d-tiniḍ ass-a ɣef talwit-agi d-yeɣlin ɣef la JSK d lɛali? Mais oui. Asawaḍ ɣur-k. Ṣaḥit a Dda Muḥend, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ, imi, yeɛni, la réconciliation. Oui. Bah, voilà. Donc, c'est comme ça ilaq ad nwali Leqbayel-nneɣ. Absolument. Ad nettwali nniḍen, donc c'est bien. Oui. Widak akken yessnen ad xedmen cwiya akken la polémique. Donc, ad reconnaît, aṭas n ṣṣeḥḥa, yeɛni, demander des excuses et tout ça. Oui. Inchallah, siwa lxir a Yidir. Donc, ilaq ad kemmlen kiki tagi n ufus. Absolument. Ça, c'est des bonnes nouvelles, quoi. Mais au moins, oui, bon, c'est tranquille l'équipe, la direction ad texdem lxedma-s. C'est vrai que nekk asmi i d-nniɣ, asmi le match contre Biskra, là, je dis, a Dda Muḥend, franchement, hein. Et pourtant, je défends, ils défendent même la JSK, j'ai mis ce qui est kullec. Oui, oui. Mais asmi, j'étais très déçu, franchement. Oui, oui. Nekkini, ẓriɣ belli c'est un match très difficile à level. Oui. Et après, qui voit belli sufɣen-asen un joueur, donc quand même, c'est un avantage. Absolument. En plus, marqué un but, le match, c'est Après, en fin de compte, qrib nexṣer. Absolument. Donc, ça, non. Mačči daɣen akken un point nul, neɣ xir n ulac. Absolument. Et après, on était déçus quand même, parce que on nerbeḥ plutôt de façon. Eh, oui, oui. C'est comme ça, ben, mais c'est vrai que j'étais déçu, mais après, là, donc, il y a des... Ah oui. C'est un bon résultat. Absolument. Absolument. Qu'est-ce que tu as dit, Mohamed, le prochain match, le prochain, là, il y aura le match, là. Il y aura, il y aura. Ah, il y aura. Il y aura, là, je vous jure qu'il y aura, mliḥ, mliḥ. Bah, d win acu d Paradou, hein. Eh, Paradou, ils sont bien organisés. Xedmen des actions scientifiques. Ah, nous, on a des moyens de, pour les vacances, les vacances, vu le classement et tout ça, donc c'est pas facile, hein. Absolument. Ah oui, oui. D'ailleurs, là, il y a quatre près le score, ça y est, hein. Non, oui. Nerbeḥ, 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 mais difficilement. Oui. Le match, elle est fait 2-1. Oui, oui, inchallah. Inchallah. Voilà. Elle est faite, mais difficilement. Oui, oui. Absolument. Après, bien sûr, donc, xaṭer tura Dda Muḥend, tura lukan d-wwin 3 points i Beskra, ad ternu ad d-tawi tigi dagi, Tizi Uzzu, donc, aql-aɣ premier. Absolument. Parce que si, la prochaine journée, teffeɣ, ad tebded le 5 juillet, c'est possible, zeɛma ad texṣer. Inna, obligé, même le match n CRB, ad yuɣal, Dda Muḥend. Absolument. D awal lɛali. Ad yuɣal, mliḥ, à 80% CRB ad texṣer. Absolument. Xaṭer Vinat, twalaḍ, Nat Ḥusin, deux défaites de suite, donc le classement aussi, atan yusa, donc quand même, ils vont essayer, De toute façon, les matchs-agi yuka-d qbel akk la phase-agi, yuka-d Dda Muḥend Waɛli, yuka-d kemmel. Absolument. D awal lɛali. Xaṭer teqqar kan Dda Muḥend, i Tizi Uzzu ad nerbeḥ les matchs-agi, non. Parce que il faut s'attendre, hein, ça, Tizi Uzzu, un match nul. Absolument. Inchallah, inchallah, mais on qqar kan nerbeḥ kan Tizi Uzzu. Il faut s'attendre. Voilà, voilà, donc, c'est très important de récolter des points à l'extérieur. Absolument. Il faut s'attendre. Les faux pas, akken qqaren, ça existe, hein. Ça existe, Dda Muḥend, il faut s'attendre, parce que, bon, c'est vrai que l'équipe et tout ça, mais je suis pas sûr à 100 %, ça doit être le match de Tizi Ouzou. Oui, oui, absolument. Xaṭer, parce que c'est un match, donc 190 minutes, donc voilà, donc c'est bien de récolter des points à l'extérieur, c'est bien. Donc après, xas txedmeḍ un échec de Tizi Ouzou, moi, vous avez récupéré les points, voilà. Absolument. D awal xaṭer, Tizi Ouzou, xaṭer, non, c'est pas ça, Tizi Ouzou. Il a pas ailleurs. Absolument. Même ailleurs, il faut jouer pour gagner, partout, hein. Oui, il faut jouer. Il faut jouer, il faut avoir les points. Absolument. D awal lɛali, a Majid. Donc, ça, Tanemmirt-ik. Merci beaucoup, mi d-tessawleḍ. Aya, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Ɛla xir. Ṣaḥa, lehna. Ṣaḥa, merci. Azul, anwa i d-yessawalen? Azul fell-awen, ṣaḥa Dda Muḥend. Lɛeslama-k, anwa i d-yessawalen? Nniɣ-ak-id d Racid si Tigzirt. Eh ben, lɛeslama-k a Racid, d acu ara ɣ-d-tiniḍ? Ṣafi, ssawleɣ-d kan, bɣiɣ ad d-fkeɣ ciṭuḥ lehdur i Mellal. Oui, oui. Si c'est possible. Premièrement, ad zwireɣ deg keččini, tanemmirt-ik ɣef ccɣel-agi txeddmeḍ akk-nni. Ṣaḥa, yerḥem waldik, merci. Quand même, mačči d lḥaǧa isehlen. Oui, oui, c'est difficile. Après, ɣur-s bɣiɣ ad s-iniɣ kan i Mellal, si c'est possible, ma yella ɣ-d-isel, il est supporter de la JSK, ad s-iniɣ xdem ccɣel-ik s tsusmi. Oui, d awal lɛali. À mon avis, icba-yi Rebbi axir ihedder ara i lɣaci, ismeḥsis ara. Xaṭer, qal uqal-agi a Dda Muḥend, am akken i k-yenna win-agi iḍelli, radio trottoir. Am akken i s-yeqqar Ccix Nurdin, Allah yerḥem-nsen, Sliman Ɛazem, radio trottoir, ulac acu ay d-yawi. D lekdeb. D awal lɛali. Ma nesmeḥsis kan, wagi yenna-d akka, wagi yenna-d akka, wagi yenna-d akka, tagi d lekdeb. Ṣafi, ṣafi, Leqbayel jamais ad msefhamen. Absolument. D awal lɛali. Leqbayel, la JSK, il ad nehder automatiquement ɣef la Kabylie, la JS Kabylie. D ṣṣeḥ. Ah oui, donc, icba-yi Rebbi, xaṭer nekkini, sendiḍelli neɣ melmi akken, vers minuit, walaɣ une émission à télévision, comme par hasard, zappiɣ. Ufiɣ-d yiwen, enfin, si on peut dire un ancien joueur de la JSK zeɛma, qui se nomme comme enfant de club. Ah oui. Après, un enfant de club, là, ad d-ikafen, ad k-iqqar, xkiɣ-d i JSK, nekkini icba-yi Rebbi, c'est pas un enfant de club. Oui. Yeɣleḍ grave. Oui. Normalement. Yeɣleḍ grave. Axaṭer, yeɛni, si la Dda Lmulud Ɛibudi, yenna-d fkiɣ-d i JSK. Dernièrement, ur ḥṣiɣ ara ma twalaḍ l'hommage i yexdem i Meɛtub Lwennas, Mustapha Meɛzuzi, i Tizi Uzzu. Oui, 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 voilà, oui. Ihḍer-d quand même Meɣrisi. Meɣrisi. Oui. Ad t-idker Rebbi s lxir, ihḍer-d. Nekkini sliɣ-as s imeẓẓuɣen-iw a Dda Muḥend, yenna-yas la JSK xilla tefka. Oui, absolument. Taḍi, tura ma tesleḍ i yiwen am Meɣrisi, Mulud Ɛibud, Racid Abɣir, Ɛeddan, mačči d yiwen. Ad surfen wiyaḍ, xaṭer mačči d yiwen, ad k-inin la JSK tefka, tefka-ɣ-id, nettat i ɣ-d-ifkan. Absolument. Taḍi, amek ad truḥ keččini pendant 3 ans de jeu, neɣ de travail à la JSK, i txerḍ keččini, j'ai donné pour la JSK. Eh oui, eh oui. Mačči menha. Taḍi. D awal lɛali. Yerna nekkini, je pense que pour moi, un an, même, xas dɣa vraiment, mmi-s n club, mais c'est pour moi, c'est pas un enfant de club. Ouais, ouais, ouais. Ufan Rebbi, neḥwaǧ win ara isduklen. Fehmeḍ? D awal lɛali. Ouais. Mačči d win ara iferqen. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Nekkini ma ur ḍlimeɣ ara xir si tt-répondre, ayagi, parce que je pense, amek i d-mlal, ɛla ḥsab akken i t-walaɣ, c'est un être humain, c'est normal, ad yefqeɛ, ma yesri, i blabla, i radio trottoir, i kulli, akka, quand même, a Dda Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Akken yezmer ad d-irépondre, neɣ win n Nassim Abderrahman, neɣ Malika Zlaf, neɣ n'importe qui. N'importe qui, un ancien joueur, neɣ ẓriɣ nekkini, quand même, c'est grave, ssiɛqa. Qu'est-ce qu'il a foutu à la JSK? Il est, bɣiɣ ad seqsiɣ akk les supporters de la JSK i d-yecfan. Est-ce qu'il yexdem ayen yexdem Mulud Ɛebud di la JSK? Est-ce qu'il yexdem ayen yexdem Muḥ Crif Ḥennaci i la JSK? Ass-agi diɣen ad iqqar, lḥemdullah, Muḥ Crif Ḥennaci yexdem isem f la génération-nneɣ. Wa Muḥ Crif Ḥennaci yettwassen uqbel-ik, uqbel ad d-naleɣ, uqbel ad d-naleɣ nekkini. Absolument. Ṣafi. D awal lɛali. Yecqa ya Rebbi, nekkini, lehdur-agi akk a Dda Muḥend, umi ad tɛenṭer-agi akk zzyada, zzyada-agi lehdur akk, droit au but, nekkini, ufan Rebbi, ufan Rebbi ad calmer les esprits, bien sûr, la direction. Inchallah. Alhamdulillah, yesɛa yiwen urgaz, ma yessemḥeḍ ciṭuḥ. Ur tɛeṭṭil ara kan, normalement, terrem tajmilt i Muḥ Crif Ḥennaci, effectivement. Absolument. Am akken i d-yekkumaṣi Mellal yettɛaraḍ akk les anciens joueurs, i yiwen lweqt. Et qui, je pense, yecba ya Rebbi, lukan ad d-yaweḍ Muḥ Crif Ḥennaci, ad s-yerren tajmilt, wallah lɛaḍim ad iṭerḍeq ṣṣṭad. Wallah lɛaḍim ad yeččar a Dda Muḥend, ad ikumbli, grave. Inchallah. Ad yeččar mliḥ. Inchallah ad tt-yexdem. Donc, pour s'unir, il y a pas mieux. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tsawleḍ. Tura a Dda Muḥend. Aya, ala xir. Ad k-iɛin Rebbi, ad k-yekkes cwiya kan akked lqerṣa, d acu ad teḥyu. Inchallah, inchallah, tanemmirt-ik. Saḥa, merci, merci beaucoup imi d-tsawleḍ. Saḥa, a Dda Muḥend. À la prochaine fois, saḥa. Inchallah, ala xir, saḥa. Saḥa, saḥa. Lɛeslama, anwi d-yessawalen? Muxtar, Muxtar a Dda Muḥ si Lezzayer. Lɛeslama, ça va a Muxtar? Allah yesselmek, ça va, i kečč, ça va a Dda Muḥend, ǧǧiɣ cwiya deg ubeḥri-nni. Ça va, yekkes-iyi cwiya ass-agi, iserreḥ-iyi ciṭuḥ, ça va. Xaṭer ẓriɣ-k ṣṣbeḥ-agi deg winat, tusiḍ, tenniḍ-d ɣer la presse-nni, la revue de presse. Oui, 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 oui. Tusiḍ. Absolument. Amek? Ça va a Dda Muḥend, ça va, labas? Ça va, yella kra ara d-tiniḍ ass-akini ɣef talwit-agi d-yeɣlin i la JSK, les actions? Oui, yella a Dda Muḥend, wayen ara k-d-iniɣ, yella. Asawaḍ ɣur-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥ. Ata, ça va a Dda Muḥ, tura ad ten-tqebleḍ sérénité. Oui. Ça va. L'ancien président, ça va, atan yetɛeqqel, labas, yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Yefka-d, yefka-d, ihḍer tidet, كل ما مشيت، مثلا، واخا إن شاء الله، لاباس، avec le conseil, avec le régional. Acu kan, a Dda Muḥend, cwiya, tqelqeɣ cwiya, ma Ur ten-ttabaɛ ara, ma twalaḍ qelqen, ur ten-ttabaɛ ara, c'est tout. Ah, bien sûr, ah, ouais, Oui. Ur ttader ara ismawen n les journaux, hein. Ur ttader ara ismawen, ur ttader ara ismawen n les journaux. D'accord, asawaḍ ɣur-k. Les mots-nni akken yettɣennin mliḥ, yettɣennin mliḥ. Mbeɛd, bedden deg ccejra. Bedden deg ccejra, win iqqaren nekk yid-sen ad iɣennin, win iqqaren nekk yid-sen ad iɣennin. Oui, oui. Mbeɛd iɛedda-d ḥaca-k, iɛedda-d yilef iwekser ddaw ccejra-nni, un sanglier. Netta sanglier, tɛerfeḍ, il n'a pas de goût, il savoure pas. Yečča ayen lɛali, ayen n diri kif kif. Kif kif ɣur-s. Yenna-as, yenna-as tgerṭ-nni, l'anglais, yenna-as, ḥbes, ad neḥwaǧ-ik, oui. Yenna-as, d acu? Yenna-as, netta yeqqar-itt, nekk yid-sen ad iɣellin, nekk qqareɣ-as, nekk yid-sen ad iɣellin, ad tḥekmeḍ gar-aneɣ. Ad ǧǧeɣ juge. Yenna-as, yenna-as, commence-d kečči. Ikumansi-d tgerṭ-nni. Aya, c'est bon. Yenna-as i umeqqran-nni, yenna-as, i kečč daɣen, yenna-as, ɣenni-d, iɣenna-d. Yenna-as, menhu? Yenna-as, d tagerfa-ya i irebḥen. Ah! Ah, di ṭṭerḍeq s imeṭṭawen, lmal, i tt-id-tenna cebḥen akken, i ṭṭerḍeq s imeṭṭawen. Yenna-as, yenna-as l'anglais-nni, yenna-as, acuɣer yeɛni ad tettruḍ, i wacimi txesreḍ? Yenna-as, yenna-as, mačči ttruɣ imi xesreɣ. Yenna-as, ttruɣ, ḥaca-k, ḥaca qedrek. Yenna-as, ilef ijuj-iyi. D awal lɛali, c'est vrai. Yenna-as, ttruɣ imi d ilef i yi-jujin. Yessaweḍ ijuj-iyi, wama mačči d axsar ass-a. Akken tura a Dda Muḥ, akayni, aḥeqq Rebbi, nessaram, yeɛni, teṣlaḥ lxir. JSK, yeɛni, ad d-tuɣal b Rebbi, ncallah. Ncallah. Ad d-tuɣal. Une bonne équipe, les éléments énergie, voilà, ça va, commence à quand même, cwiya, cwiya. Wa, c'est-à-dire, mi n-ubrid iɛeddan i k-d-yennan i téléphone, yenna-ak a Dda Muḥend, yenna-ak, mačči d lmumu ara yesselɛeb. Ay, uqi lmumu, ay, uqi ara yesselɛeb. Bien sûr. Oui. Targit. Am ulɛaben-a tura, amek, amek ara lɛeben? Iwacu mi ten-id-wwin? Iwacu i ten-id-iwwi, aɛṭik ṣṣaḥa. Tura ma, l'importance des matchs. Oui. Tous les matchs, ils sont importants, Zaf. Absolument. Tous les matchs, ils sont importants. Donc, d acu kan, ini-d cwiya, lmerkato, ma yenkun ur neqqim ara nلعب la Champions League, ur neqqim ara, u ma tilaq, l'entraîneur-agi, quand même, ça va, ur yexdim ara, ad yexdem une séance, deux séances, ad yelḥeq lmatch. Ad yexdem une séance, deux séances, ad yelḥeq lmatch. Peut même pas préparer l'équipe-agi. Tanemmirt a Muxtar. Merci beaucoup. Saḥa. Aya. Merci a Dda Muḥend, semmeḥ-iyi ma la, aya, nsuf-as, ncallah, a Dda Muḥ. Nebqa ɛla xir a Muxtar. Tanemmirt. Nebqa ɛla xir a Dda Muḥ, ad d-iceyyeɛ Rebbi ccfa, ncallah, a Dda Muḥ. Ah, merci. Aya, saḥa. Nebqa ɛla xir. Merci, saḥa. Nebqa ɛla xir. Allô, lɛeslama, aniwa? Oui. Ali, de Californie. Ali, la Californie, hein? Ah, bah, خويا, hein? Oh, tesbeɛdeḍ a winna, tesbeɛdeḍ, hein? Ah, beɛdeɣ mliḥ. Ɣer lebḥur. Tu as coupé la mer, ou que l'océan. Ah oui, l'océan, exactement. Inès, j'ai coupé la mer pour aller photographier une montagne. Exactement, c'est ça, oui. Eh ben, tgezmeḍ lebḥer akken ara d-tṣewwreḍ aɣrum-ik, c'est ça? Voilà. Eh ben, lɛeslama-k a Ɛli, amek? Aɣrum ad netbeɛ. Hein? Lakin deg uɣrum ad netbeɛ. Bien sûr, là où il y a le pain, on va le suivre. Voilà, on mange le pain avec les mains noires. Qu'est-ce qu'il y a? Oui. Taḥraymit kan ay d-yir. Nekkini, akken t-id-nniɣ zgelli, le vent m'a frappé, la fièvre m'a acheté. Ah, sliɣ-as, exactement, sliɣ-as, ouais. Amek? D acu ara d-tiniḍ akka? Ça va, Dda Muḥend. Saɛqa. Amek? Ma twala belli amek i qqaren, les fausses informations i d-yeffɣen, que la JSK, sincèrement, bezzaf, bezzaf. Bezzaf, c'est trop, c'est trop, c'est trop, c'est trop. Il y a une haine, une certaine haine. Nekkini, ḥeqq Rebbi, bɣiɣ ad d-ifuq lḥut qerru-iw, bɣiɣ ad xedmeɣ un live sur Facebook. Pour un live kan, j'ai jamais xedmeɣ un live di ddunit-iw, mais pour meḥsub parler pour le peuple kabyle, ukan deg terǧeḥ ass-akini, irkelli, heddren-ik ɣef JSK, heddren-ik ɣef la direction, am Mussolini, irkelli. Ouais, ouais. Parce que le Mussolini, il n'est pas un joueur de club, il n'est pas un enfant de club. Ouais. Ah oui. Il n'a jamais joué, il n'a jamais ramené la Coupe d'Afrique. Il n'a jamais joué la finale de la Coupe d'Afrique. Eh, mais ça, il s'est donné l'importance. Eh, oui, nekkni s-yefkan lqima. Ouais, ouais, ouais. Apparemment, c'est Mussolini. Iruḥ ɣer la Turquie. Cfiɣ-d asmi lliɣ di tmurt, sɛiɣ une mémoire d'un éléphant, Dda Muḥend. Cfiɣ asmi lliɣ di tmurt, Di compétition, iruḥ ɣer la Turquie, ilɛeb dinna, neɣ ala? Ilɛeb dinna, wi t-yewwin? Armani. D Armani i t-yewwin. Win i yelɛeben l'équipe nationale. Maɛlic, tura ur d-uqiɛ ara Musuni, kul yiwen ccɣel-is. D acu ara d-tiniḍ akka ɣef winna, ɣef Je souhaite ad tili une urgence, une réunion pour la JSK, parce que la JSK attan trop de pression sur les joueurs. C'est très mauvais. Pour les joueurs de la JSK, c'est mauvais. Ilindi ur ulac-akini. D ṣṣeḥ. Ilindi ulac annect-akini. Ass-agi tura classé deuxième. Nesɛa possibilité n championnat. Nesɛa deux matchs consécutifs di Tizi Ouzou. Nesɛa l'avantage par rapport à CRB, à CRB. Soit nxemmem neɣ ad nerbeḥ. Aha nexser a Tizi. Et umbeɛd, c'est pas la fin du monde. Absolument, absolument. Et umbeɛd, akk annect-agi, akk la haine, taɣennant-agi, kul sara lmeɛna. Ma ilaq ara. Wa d-ihedṛen dinna. Kkseɣ la parole, hedṛen dinna, il y a que les enfants de la JSK. Yella Ɛibud, yella Ɛli Berkani, yella Beḥbuḥ, yella Belleḥsen. Ukan ki zemren ad d-hedṛen. Ukan mi k-terǧeḥ akk sur le plateau. Ukan c'est des vauriens, c'est des, sincèrement. Ixza-yi lḥal, ma tura akkenni, qqar-as muqel tura, ata. Ḍrebtni, amek qqaren akken ẓẓar, ḍrebtni ya xebzi. Oui, oui, oui. Aywa. Akka, akka, Ɛli. Voilà. Ah, mais c'est malheureux. Ata JSK elle est bien placée. Asmi yekfu le championnat, ana, mbeɛd ad lemḥasba. Ma yelha Mellal, ad ikemmel, ma diri-t ad yeffeɣ. Absolument. Akka i s-d-yenna ula d netta. Akka i d-yenna ula d netta. Yenna-as ǧǧut-iyi ad xedmeɣ. C'est logique. Yella deg texṣer, c'est normal, c'est un entraîneur, ḥala win ur nxeddem ara, ur nɣelleḍ ara. Déjà, a Dda Muḥend, win i ixeddmen, win ur nxeddem ara iɣelleḍ. Yerra-t i l'hypocrisie. Tinna d lxedma aussi. Absolument. Nekk i t-yenna, même wala l'interview n Murad Karouz. Ini-ak, ma yella txedmeḍ ara, t'es bon. Ma yella txedmeḍ, donc tu n'es pas bon. C'est malheureux. Akken nexdem leḥṣur akk ixeṣṣaren akkin. Maɛlic a Ɛli. C'est mauvais, Dda Muḥend. Aḥeqq Rebbi, c'est mauvais, les ballons de la JSK, parce que elle est bien placée. Oui. Et rwin les joueurs, même dans les joueurs, moralement, il n'est pas bien. Non, oui. Deg Rebbi ṣṣlaḥ, ṣṣlaḥ. Si on bat, il joue pas, on bat des, du 1er novembre, qui nexṣer, di qleb n stade, umbeɛd, c'est normal, les joueurs, yettɣimi umbeɛd JSK ad iruḥ. Akken frustration, trop de menaces, txeṣṣer akka. C'est pas un peu d'éducation, un peu d'éducation. Absolument. La JSK tḥemmleḍ, mačči la direction, JSK tebɣa. Absolument. Moi, je m'en fous de la direction. Xedmen ayen yelhan, xedmen ayen yessexṣaren daɣen aussi. Mais ad walaɣ kan JSK acḥal placée, acḥal classée. Elle est deuxième, 5 points. Oui, oui. D awal lɛali. Championnat. Mazal ad nerbeḥ. Mazal ad nerbeḥ championnat. Tanemmirt-ik. Lukan Rebbi, a Dda Muḥend, lukan ulac la pression qui sur les joueurs, lukan tḥeqqer le championnat largement. Ah, bien sûr. Inchallah, inchallah, c'est pas trop tard. Soit classé du premier à le deuxième. Ad nruḥ à la Champions League aussi. C'est pas trop tard, a Ɛli. Tanemmirt-ik. Ur nettɛeṭṭil ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Allez. Merci beaucoup. Aya, ɛla xir. Azul, wi d-issawalen, lɛeslama. Azul fell-ak a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama-k. Azul fell-ak, Faysal si Larebɛa n At Iraten. Lɛeslama-k a Faysal, ça va? Voilà, ça va a Dda Muḥend, ça va a Dda Muḥend. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen txeddmeḍ a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik, merci. Voilà, vous nous permettez quand même d'exprimer notre, oui, notre rage, notre rage envers la situation i ara iḍerrun akkagi. Oui. Ad d-nini belli ayen akka ara iḍerrun, ayen akka iḍerrun akka, Monsieur le Président, Monsieur Chérif Mellal, c'est inadmissible. Non, c'est du incroyable, c'est pas normal, c'est pas normal. Oui. C'est pas du football, c'est l'extra-sportif, ayen akka iḍerrun akkagi. Oui. Nebɣa ad nini belli le président Chérif Mellal, c'est un soutien de tous les Kabyles, sauf une petite minorité, ara d-selḥuyen si Lezzayer, ara d-selḥuyen, parce que teẓram acu akka iḍerrun di la Kabylie, les usines fermées. Maɛlic, maɛlic, non, non, a Racid, a Sofia, a Sofia, a Sofia, a Sofia, ana, ana kan fi JSK, tasertit, Xaṭi. Voilà, akka. Voilà, ok, très bien. Donc, amek i tebɣiḍ ad tessoutenir Crif Mellal? Comment le soutenir? Voilà, donc comment le soutenir? Nekkini, je fais un appel aux supporters, ad qqimen calme, serein, ad ruḥen, ils vont se déplacer à le stade pour le prochain match du Paradou. Oui. Donc voilà, donc, il faut pas d'opprimer les 40, 50 personnes qui Oui. Donc, awufan, monsieur le président, ɛla kulli ḥal, ilaq ad yili entouré, par contre, des anciens. Oui. Akkagi, au moins, ad tili la face. Am akken i yeḍra avec monsieur Bouda à un moment donné. Oui. Ad yeǧǧ les anciens la JSK ad xedmen. Oui. Netta ad igérer kan, ad igérer intelligemment. Absolument. Intelligemment. D awal lɛali. Eh ben, voilà, parce qu'il y a des anciens, des opportunistes comme les Moussouni, les Belkayed, Non, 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 non. Non, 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 ur ttadder ara ismawen, a nna takit-agi. Voilà, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Xaṭi. Monsieur Mellal, le seul tort-ines, le seul tort-ines, c'est d'avoir géré la JSK en 2 ans, être finaliste Coupe d'Algérie. La saison deuxième du championnat, on verra même qui ça. Ouais. Amek teffeɣ la fin. Yeɛni, les deuxièmes deg championnat-agi en cours. Acu bɣan wigi? Bɣan, nekkni tura nebɣa lehna. Absolument. Le président-agi ad yexdem. Ouais. Il est en train de faire de belles choses. Ouais. Les jeunes, il y a les Mebarki, il y a les Tafni, il y a les Oukachi, il y a, acu, acu, acu. Ouais. La qualité, elle y est, elle y est. Atan les doublures, il y a lemmas, atan, ur ẓrin anwa yeqqim di le banc, ur ẓrin anwa ad nconvoquer. Ouais. Il y a un effectif riche. Ouais. Monsieur le Président, c'est le meilleur, c'est le meilleur, c'est le meilleur. Tanemmirt-ik a Sofiane. Ṣaḥ, merci mi d-tessawleḍ. Aya. Aya, Dda Muḥend, ad k-yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef wayen i txeddmeḍ, a Dda Muḥend. Ṣaḥ, merci. Tanemmirt-ik. Bqa ɛla xir. Voilà, ṣaḥ, iman-ik a Dda Muḥend. Ṣaḥ, merci. Au plaisir. Au plaisir. Allez, au plaisir, a Dda Muḥend. Au plaisir. Ṣaḥ, ṣaḥ. Azul a wi d-yessawalen, lɛeslama. D Lmehdi si Larebɛa n At Yiraten toujours. Mehdi di Larebɛa, lɛeslama-k a Mehdi, amek? Tranquille, tranquille, voilà. Ça va, lḥemdullah, iwet-aɣ ciṭuḥ ubeḥri, mais maɛlic. Ah, iwet-aneɣ, atan la nettimɣur, Ah, ouais, ouais, ouais. Au-delà de 60 ans, ilaq ad nettḥadar iman-nneɣ. Ah, la, d ṣṣeḥ. Wallah, d ayen ttwakken iḍelli, iwet-iyi yiwet teswiɛt. Voilà. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Wallah, iḍelli qal bɣiɣ ad k-d-ssiwleɣ. Aha. Yuɣal ur d-ssawleɣ ara. Wallah. D acuɣer? Wallah, lliɣ ttwaliɣ le match, Aha. lliɣ ttwaliɣ le match-nni n la Raja akked le MCA. Aha. Deg mi yebda armi yekfa. Aha. Stade archi comble. Ouais. Le Raja yexṣer, les supporters n'arrêtaient pas d'encourager leur équipe. Voilà. Nniɣ-as Allah, nniɣ-as Allah, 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 JSK, ad nettzuxxu, ad s-nqas les supporters. Ouais, ouais, ouais. C'est malheureux, hein. Aḥeqq Rebbi, la Raja, aḥeqq Rebbi, la Raja, la chair de poule. Bien sûr. D'ailleurs, c'est pour ça ur d-ssawleɣ ara. Ah, bien sûr. Ugadeɣ anda i d-qqareɣ une bêtise, nniɣ-as Allah, ma ssawleɣ. Voilà. Aḥeqq Rebbi, asmi yebda le match a Dda Muḥend, ala ten-tsupporti, yekfa le match, tout le monde était content, xesren 1-0, ulac uɣilif. Voilà. Nekkni dagi, ad d-uɣalen match n UC Biskra, ad kmaṣent tiqulhatin. Ouais. C'est malheureux, hein. Ah, tisufra Rebbi lxir, Inchallah. On n'a rien compris. Inchallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Wa, inchallah. Eh ben, tanemmirt-ik imi d-tsawleḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend. Merci. Nebqa ɛla xir. Ṣaḥa. Nebqa ɛla xir. Yalla.